Lo importante es volar. Efectivamente, mis primeras palabras es de gratitud a la familia del Canary Fly. Creo que no dudaron en ningún momento en bautizar el avión con un municipio que cumple 600 años de historia. Yo creo que es una responsabilidad el posicionar esta efeméride. Para nosotros es importante sacar o exportar el nombre del municipio de Teguise por varias razones, ¿no? Primero es el posicionamiento de una ciudad donde es la cuna de la administración en Canarias. Lo segundo, el reconocimiento a muchísimas personas ilustres de nuestro municipio. Y lo tercero, el resaltar el único conjunto histórico de Lanzarote. Por tanto, yo creo que es el segundo acto importante que hacemos en esta efeméride y la verdad que gracias a Canary Fly vamos a llevar el nombre de Teguise por todos los cielos de Canarias. Bueno, de verdad que te lo digo de todo corazón en nombre de la familia de Canary Fly que yo represento como director general. Es un orgullo. Es el primer ATR-72 de la empresa que ha sido bautizado. Te lo dije igual. Fueron casualidades, ¿no? El momento que nosotros estamos pensando en empezar a bautizar nuestros aviones, recibimos el correo del ayuntamiento y fue bueno, muy bienvenido y aceptado. Sobre todo, te lo repito, no es bautizar con 600 años detrás, ¿no? De verdad que muchísimas gracias por haber contado con nosotros.